Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пулӑшу укҫи ӳсӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене патшалӑх енчен ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва хутшӑнар. Чечек ҫыххи туянас вырӑнне йывӑр чирлӗ ачасене хавхалантарма май пур. Республикӑри хӗллехи спорт центрӗнче ҫӗнӗ йышши станокпа йӗлтӗрсене якатаҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене патшалӑх енчен пулӑшасси, ялта ӗҫлесе пурӑнакан ҫамрӑк специалистсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парасси. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас, йывӑр тапхӑрта тӗрев парас енӗпе чылай йышӑну турӗҫ. 2007-мӗш ҫултанпа республикӑра ача кӗтекен хӗрарӑмсене тухтӑр палӑртнӑ пулсан паха апат илсе ҫиме кашни уйӑхра укҫа парса пулӑшаҫҫӗ. Ҫак тӳлев ку таранччен 100 тенкӗ пулнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ҫак укҫана ӳстерме йышӑнчӗҫ. Малашне уйӑхсерен 1600 тенкӗ тӳлеме тытӑнӗҫ. Унсӑр пуҫне икӗ тата виҫӗ ҫулти ачасене тутлӑхлӑ апатпа тивӗҫтерме паракан пулӑшу шайне те пысӑклатрӗҫ. 70 тенкӗрен 1300 тенкӗ таран хӑпартрӗҫ. Правительство пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, ҫак йышӑнӑва паянхи йывӑр тапхӑрта сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе тунӑ. Ӑна пурнӑҫлама 2023 ҫулта 13 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа кирлӗ пулӗ. Республикӑн ҫитес ҫулхи бюджетне хатӗрленӗ чухне ҫакна шута илнӗ. Ялти ҫамрӑк специалистсене ҫурт-йӗр тума е туянма илнӗ кредита парса татма та малашне ансатрах пулӗ. Ҫӑмӑллатнӑ ипотека проценчӗсене вӗсен ноль тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент кӑна тӳлеме тивӗ. Ыттине республика бюджетӗнчен саплаштарӗҫ. Ҫакӑ яш-кӗрӗме ялта тӗпленсе пурӑнма май туса парӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, пулӑшӑва ялта ӗҫлесе пурӑнакан ҫамрӑксем, енчен те вӗсем 35 ҫул тултарман, ял хуҫалӑхӗнче е социаллӑ тытӑмра тӑрӑшаҫҫӗ, професси паракан вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ е аслӑ пӗлӳллӗ пулсан илме пултараҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ҫавӑн пекех 2021 ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене кура районсемпе хуласене грант уйӑрса пачӗҫ. Ӑна виҫӗ муниципалитет тивӗҫрӗ. Хуласенчен чи тухӑҫлӑ ӗҫлекенни Канаш. Ӑна 1 миллион та 415 пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Районсенчен Ҫӗмӗрле муниципалитет округӗ тата Елчӗк районӗ ҫӗнтернӗ. Вӗсене тӑватшар миллион ытла тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Федорова, Павел Иритков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре стрелоксен 139-мӗш тата 324-мӗш дивизисене йӗркеленӗ. Республикӑра Атӑл наци батальонне йӗркелени ҫак ырӑ йӑласене малалла тӑсни. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Оренбург облаҫӗнчи ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май каларӗ. Урал юхан шыв тӑрӑхӗнче вӑл батальон хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Кунта пирӗн ентешсем Украинӑра пыракан ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнма кайма хатӗрленеҫҫӗ. Оренбург тӑрӑхӗнчен пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков хыпарлать. Атӑл батальона кашниех хӑйӗн ирӗкӗпе, чун туртнипе килнӗ. Тӑшман тӑван ҫӗршыва тапӑнас хӑрушлӑх пысӑк пулнипе арҫынсем алла пӑшал тытма шутланӑ. Хаяр эшкере вӑл пиртен инҫе чухнех тӗп тумаллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Спецопераци пуҫлансанах шалта чунран темелле ӗнтӗ. Темскер толка тӑвать, каймалла-каймалла тесе. И вара эп никама та каламарӑм тӑвансене. Пуҫтарӑнтӑм та кайрӑм военкомата. Медицина тӗрӗслевӗ тухсан, кирлӗ хутсене пуҫтарсан арҫын Атӑл батальона лекнӗ. Килтисене вӑл ыран каймалла тесен анчах пӗлтернӗ. Ман виҫӗ, виҫӗ ача, икӗ вӑл пӗрремӗш бракран, виҫҫӗмӗш, иккӗмӗш бракран. Кӗҫӗнни тӑватӑ ҫулта кӑна. И ҫавӑнпа та шутларӑм кайма, ҫӗршыва сыхлама. Каймарӑмӑр та пӑхса ларсан ҫак япала пирӗн патне киле килме пултарать. Хаяр эшкерӗпе ҫапӑҫма каякансен ҫемйисене республика тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшать. Ачасене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ятарлӑ стипендипе тивӗҫтерӗҫ, шкулта икӗ хут вӗри апат тӳлевсӗр ҫитерӗҫ. Енчен шӑпӑрлансем ача садне ҫӳреҫҫӗ пулсан мӗнле тӗрев пулать? Ача садне ҫӳременнисене республика мӗнле пулӑшать? Аслӑ шкула вӗренме кӗме ҫӑмӑллӑхсем пулаҫҫӗ-и? Республика ертӳҫи килнипе усӑ курса чылай ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ батальон хастарӗсем. Пӗр ҫемье те тӗревсӗр юлмӗ, кашнинех пулӑшӑпӑр, терӗ Олег Николаев. Тӑван ҫӗршыв валли питӗ кирлӗ, питӗ хаклӑ ыйтусене пурнӑҫа кӗртсе пыма килӗшнӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, унчченхи вӑхӑтра та пирӗн чӑвашсем яланах нумай Совет Союзӗнче пурӑнакан халӑхпа пӗрле фашистсемпе питӗ хастаррӑн ҫапӑҫма пултарнӑ. Эп шанса тӑрап, паян та эсир ҫакӑн пек ӗҫе питӗ тивӗҫлӗ туса пырасса. Чӑваш Ен хастарӗсем тӗл пулупа кӑмӑллӑ юлнине палӑртрӗҫ. Ҫывӑх ҫынсем хӳтлӗхре пулсан вӗсене тӑшмана ҫӗнтерме те ансатрах. Оренбург облаҫӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Республикӑри ҫемьесем амӑш капиталӗ пулӑшнипе ытларах чухне пурӑнмалли условисене лайӑхлатаҫҫӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑшӑн 1214 ҫемьене 212 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх пулӑшу панӑ. Ҫак укҫан 66 процентне ҫурт-йӗр туянма янӑ, 16 процентне ачасене вӗрентме усӑ курнӑ. 217 ҫемье е 18 процент пӗр хутчен 20 пин тенкӗ укҫан илнӗ. Пурӑнмалли условисене лайӑхлатас нуша ҫук пулсан кӑҫалтан республика хыснинчен паракан амӑш капиталӗпе ҫӑмӑл автомашина туянма ирӗк пур. Ҫак майпа усӑ куракансем хальлӗхе нумай мар, 0,1 процент кӑна. Вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнӗ-и? Кун пирки хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе тимлекен регионти комиссийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республикӑри вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пӗтӗмпе 791 пӗлӳ ҫурчӗ хатӗрленсе ҫитнӗ. Тӗрӗслев ҫав тери тӗплӗ иртнӗ. Кадрсем ҫитнипе ҫитменнине тишкернӗ, шкулсенчи пурлӑхпа техника никӗсне тӗрӗсленӗ. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси малти вырӑнта пулнӑ. Видеосӑнавсене вырнаҫтарнине те тимлӗхе илнӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта вӗрентӳ учрежденисем мӗнлерех хатӗрленнипе кӑсӑкланнӑ. 31 шкула кӑҫал тӗпрен юсама палӑртнӑ. Вӗрентӳ учрежденисен тулаш енне ҫӗнетнӗ, ҫурт ҫивиттисене тата урайсене улӑштарнӑ. Федераци хыснинчен объектсене ҫӗнетсе улӑштарма пӗтӗмпе 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӗрентӳ учрежденисенче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ӗҫлекен яваплӑ ҫынсен пӗлӗвне ӳстермеллине те палӑртрӗҫ ларура. Муниципалитетсенче дежурнӑй диспетчер службисем йӗркелесе яни те ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Ку ӗнтӗ мӗн пулса иртнине вӑхӑтра пӗлсе тӑма май парать. Хӑрушлӑхсӑр хула программа пулӑшнипе те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тӳрремӗнех видеосӑнав урлӑ тишкерме пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Эритков. Ҫулсерен республикӑра «Чечек вырӑнне ача» акци иртет. Аня Чижова ячӗллӗ ырӑ кӑмӑллӑх фончӗ пуҫарнӑ йӑлана кӑҫал та чылай вӗренӳ учрежденийӗ хастар хутшӑнма палӑртать. Кашниех вӗрентекенсем валли чечек ҫыххи туянас вырӑнне йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшма пултарать. Пухнӑ укҫапа апат-ҫимӗҫ, эмел, сиплев хатӗрӗсем туянаҫҫӗ. Анна Маркина 3 ҫул каялла ачине шкула янӑ чухне пӗрремӗш хут ҫак ырӑ пуҫару пирки пӗлнӗ. Тӳрех унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑҫал та Маркинсем ытти шӑпӑрлансемпе пӗрле пӗлӳ кунне чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпир ҫак акцинче пӗрремӗш класранах участвовать тӑватпӑр, халь уже виҫҫӗмӗш класс. Ачасем савӑнӑҫлӑ ырӑ ӗҫ тунӑшӑн, ачасем пулӑшасшӑн, вӗсем уже ӑнланаҫҫӗ мӗн тӑваҫ. Юлашки 5 ҫулта Аня Чижова ячӗллӗ фонд пулӑшӑвӗпе усӑ курса йывӑр чирленӗ 114 ачана вӑхӑтлӑха та пулин пулӑшма пултарнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн иртекен пуҫарӑва хутшӑнакансем халиччен 2 миллион тенкӗ пухнӑ. Унпа усӑ курса чирлисем валли тӗрӗс апатланмалли ҫимӗҫсем, реабилитаци иртме пулӑшакан хатӗрсем, эмелсем туяннӑ. Кашни ҫул Аня Чижова ячӗллӗ фонд чечексем вырӑнне ачасем акци ирттерет. Пӗрремӗш сентябрьте ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем вӗрентекене пӗртен-пӗр чечек ҫыххи парнелеҫҫӗ. Ытти хӑйсене май килӗштерсе пухнӑ, перекетленӗ укҫа-тенкӗне вӗсем ҫак фонда куҫарса параҫҫӗ. Ҫак ырӑ пуҫару Чӑваш Енре 2017 ҫултанпа пырать. Кӑҫал Аня Чижова ячӗллӗ фонд тепӗр 19 ачана пулӑшма тӗллев лартнӑ. Шупашкарти 50-мӗш шкул кашни ҫулах ҫак акцие хастар хутшӑнать. Чечексем вырӑнне ачасем акцинче пирӗн шкул ачисем ултӑ ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Кашни ҫул ачасен шучӗ ӳссе пырать ҫак акцине хутшӑнакан ачасен шучӗ. Савӑнтарать. Ачасем шухӑшласа хутшӑнаҫҫӗ, мӗн тунине пӗлеҫҫӗ, кама пулӑшнине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн эпир савӑнатпӑр. Пирӗн уйрӑмах вӗрентекенсемшӗн вӑл савӑнтарать. Аня Чижова ячӗллӗ фондран пулӑшу ыйтакансем йывӑр чире парӑнтараймаҫҫӗ пулин те республикӑра пурӑнакансен ырӑ кӑмӑлне туяҫҫӗ. Акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Шупашкарта паян хула пуҫлӑхӗпе Олег Кортуновпа сывпуллашрӗҫ. Юлашки ҫула ӑна Яков Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнчен ӑсатрӗҫ. Мал ӗмӗтлӗ, анлӑ тавракурӑмлӑ, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме юратакан, чунтан ӗҫе парӑнса вӑй хума пултаракан ырӑ кӑмӑллӑ ҫынччӗ тесе сывпуллашрӗҫ Шупашкар хула ертӳҫипе Олег Кортуновпа ҫывӑх ҫыннисем, унпа тӗрлӗ вӑхӑтра ӗҫ сукмакне якатнӑ пӗлӗшӗсем. Паян юлашки ҫула ӑсататпӑр хула пуҫлӑхне Олег Игоревич Кортунова. Маншӑн вӑл пулнӑ ҫывӑх тус. Эпир чӑнах та пирӗн ҫемье Кортуновсен ҫемйине питӗ юратнӑ. Пирӗншӗн питӗ пысӑк ҫухату. Олег Игоревич питӗ ырӑ ҫын, хула ҫыннисене юратакан, хулашӑн нумай ӗҫленӗ, хулана татах та малалла аталантарасшӑн пулнӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Олег Кортунов ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче сарӑмсӑр вилсе кайнӑ. Вӑл 38 ҫултаччӗ. Умра пысӑк тӗллевсем, шухӑшсем пулнӑ. Пӗрле тӗрлӗ проектсем тумаллисем ҫинчен, хула илемлӗхне ҫӳллӗ шая ҫӗклес пирки калас тата ӗнтӗ ҫак енӗпе, культура енӗпе, искусство енӗпе шел пулин те, вот питӗ ҫамрӑкла уйрӑлса кайрӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен тӑванӗсене, ӑна лайӑх ҫывӑх пӗлекенсене эп хулан хисеплӗ гражданинӗ пулнӑ май ҫынсемпе пӗрле хурланатӑп. Ну, мӗн тӑвас, тӳсес пулать. Ҫапла ҫырнӑ пуль Турри. Олег Игоревича ӗҫпе кӑна мар, примерно ҫемьенин пек пӗлетпӗр. Пӗрле ӗҫленӗ. Вӑл ҫак Шупашкар пуҫлӑхӗнче ӗҫле пуҫланӑ хыҫҫӑнах тепӗр кунне мана помощник пулма сӗнчӗ. Эп килӗшрӗм. Чӑнах та питӗ тӑрӑшуллӑ, маттур, вӑйлӑ руководитель. Питӗ пысӑк ҫухату пирӗншӗн. Олег Кортунова Шупашкар районӗнчи Явӑш масарӗнче сумлӑ ҫынсен мемориалӗн аллейинче пытарнӑ. Ҫак кунсенче Чӑваш Енри сывлӑш температури 30 градус таран ҫитрӗ. Ҫавна май республикӑра пушартан сыхланмалли йӗркене хытарнӑ. Ку типӗ те шӑрӑх ҫанталӑк тӑнипе ҫыхӑннӑ. Ҫулӑм самантрах хыпса илме пултарнӑран асӑрхануллӑ пулмалли пирки тепӗр хут аса илтереҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Республикӑра вӑрмансене кӗме, кӑвайт чӗртме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юраманнине, тимсӗрлӗх инкек патне илсе ҫитерме пултарнине асра тытасчӗ. Ҫуна кӑна мар, йӗлтӗр те ҫулла хатӗрлемелле. Республикӑри хӗллехи спорт центрӗнче хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерекен ҫӗнӗ йышши станокпа йӗлтӗрсене якатаҫҫӗ. Ҫакӑн валли ятарласа Раҫҫейри Олимп комитечӗн специалисчӗсем килсе ҫитнӗ. Йӗлтӗрсене якатма пулӑшакан социаллӑ проект 2012-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ырӑ пуҫару Сочире иртнӗ Олимп вӑййисем хыҫҫӑн пушшех вӑй илнӗ. Спорт хатӗрӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелекен оборудовани мӗнпе паха пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Шупашкарти Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче вӗренекен Александр Никоноров хӗллехи спорт ӑмӑртӑвӗсене хатӗрленет. Йӗлтӗрсене якатма пултаракан хатӗр илсе килнине пӗлсен арҫын ача хӗпӗртенӗ те, тӗлӗннӗ те. Кун пекки халиччен пулман-ҫке кунта. Ҫак станокпа вӗсем пирӗн йӗлтӗрсене якатаҫҫӗ и лайӑхрах кайма пулӑшаҫҫӗ. Соревнованисенче халь йӗлтӗрсем хӑвӑртрах кайма пуҫлаҫҫӗ, эпир те вӑйлӑрах чупатпӑр. Малтан парафинпа анчах тунӑ, хамӑр пӗтӗмпех тунӑ, халь станок тӑвать. Шӑпах ҫак станоксем спорт хатӗрӗсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеҫҫӗ те. Малтан йӗлтӗр тӗпне хӑйраҫҫӗ, ун хыҫҫӑн ятарлӑ шӗвек сӗреҫҫӗ. Ӑна та пӗлсе хумалла. Чи кирли спорт хатӗрӗн юр ҫийӗн ҫӑмӑллӑн шумалла. Йӗлтӗрсене кунашкал меслетпе якатни пӗлтерӗшлӗ. Ун хыҫҫӑн вӗсемпе кирек мӗнле ҫанталӑкра та ҫӳреме меллӗ, палӑртаҫҫӗ спортсменсем. Халӗ яшсемпе хӗрсем Раҫҫейри тата регионсен хушшинчи ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши йӗлтӗрсемпе чупни ҫӗнтерӳ картлашки ҫине тӑма пулӑшасси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Белуга, тунец, чавыча. Чӑваш Ен тӗп хулинче Камчатка пуллине сутаҫҫӗ. Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫынсем тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Пулӑ тутлӑ пулассинче иккӗленмест Анна Григорьева. Ку лавккара вӑл пӗрремӗш хут. Камчатка пулли пирки пӗрре мар илтнӗ. Анчах та ӑна туянма яланах укҫа ҫитменни е тата урӑх сӑлтав чӑрмантарнӑ. Паян вара Анна Герасимовна тӑватӑ тӗрлӗ пулӑ тата вӑлча туянчӗ. Сывлӑх та кирлӗ уже пирӗн, ӗнтӗ ват ҫынсене. Сывлӑх та пултӑр пирӗн. Кӑштах пурӑнса юлас килет лайӑх пурнӑҫпа. Ҫыса та пӑхас килет пит. Реклама тутлӑн кӑтартаҫҫӗ. Пит тутлӑ, наверное. Лайӑх пуль ӗнтӗ тесе шутлатпӑр. Анна Григорьева Камчатка пуллине пӗрремӗш хут илет пулсан, Ольга Ванюшина ку апатсӑр пурӑнма пултараймасть темелле. Нерка илтӗм, белорыбица илтӗм. Яланах кашнинчех ҫак Камчаткӑран пулӑ илсе килессе кӗтсе тӑратпӑр. Пӗтӗм ҫемйипех питӗ юратса ҫиетпӗр. Чӑваш Енре пурӑнакансем Камчаткӑри пулла юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ тутлӑ, усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Кунти сентресем ҫинче пурӗ 35 тӗрлӗ пулӑ. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Ҫак пулӑра омега-3, омега-6 питӗ нумай, питӗ ҫуллӑ. Вот, ҫавӑнпа та пирӗн возрастра халь ку омега-3, омега-6-сем питӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир хакне пӑхмасӑрах илетпӗр. Вӑл чӗре тытӑмне сыватать, иммунитета ӳстерет, шӑм-шака ҫирӗплетет, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттерет. Ӑмӑр ҫанталӑкра уйрӑмах витаминлӑ апат ҫимелле. Вӑл Камчатка пуллинче чылай. Пӗрре туяннисем кунта тепре те килеҫҫӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗччен туянма пулать.